Sa cellphone video ini, mahiling ang pagkakabangga kang pampasadang bus sa police mobile na nakakonvoy sa sarong motorcade sa Andaya Highway sakop kang barangay Sinuknipan del Gallego, Camarines Sur, alas 8 kasudmang aga Oktubre 4. Sa video, mahiling pa ang pag-overtake ang bus. Sa rikas kang andar da inariparo kang bus ang papalikong police mobile na mapalaog sa nasambit na barangay. Sa kusog kang pakakabangga, nagkururiyat sa tinampo ang mga partikang police mobile. Sigun kay Police Major Emilio Indrano, hepe kang Del Gallego PNP, apwera sa sendang mobile, nabangga pa kang bus ang sarong nakaparadang tricycle sa gilid tinampo, na maswerteng mayong sakay. Si mga tao, pagkahiling, nagruluwas na naghihilingan ining parada. Takong na nakahali, di baka may nadiskrasya doon kasi naraot man si tricycle. Mabilis siya, mabilis ang dalagan niya. Kung araw mo ano, nagmamadali man, nahilig niya na nga rin, ganing araw ka itong tao doon sa kalsada. Dapat nag-precaution ako ta. And at the same time, kung mapapangintay itong kalsada, solid, hard, white lane ang nasa tahaw. Solid, hard lane. Ibig sabihin, no overtaking. Tapos dumaan pa sa binanggaan, is pedestrian. So ibig sabihin, dapat nagpiprecaution si mga driver. Binisto ang driver kang bus na si Jerry Renomeron, 44 anyos kang Antipolo City, na Pasiringkutang Manila. Maswerte naman na minor injuries na ang sinarapo kang 4 na lunad kang mobile. Kabali ang driver kanina si Police Corporal Tasiga, mantang mayo maning nakulugan sa mga sakay kang bus. May sulot bang kaisin ng mga best and then nakaaranuman. Mga mild lang si nagkaaralog lang, nagkadikit na mga bukol, arog kaya, tas gas-gas. Ayun lang man. Maray nga, salamat man kaarog at wala nangyari. Sa presente, nasa kustodiya na kang nasambit na ipatura si Renomeron, maging ang pigmaneho kaning bus para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.